Right, ebusia for me chiachi obia, ema obia kwaba, e de baba Grace TV. So me dey twedi ampo nyanko pan to ebusia obia ho ye mesre se ene de di kan a wa be pie channel iso a odaroma na wa subscribe ya mai, na wa like na wa comment, na wa share. Ama for friends when you be ahwe. Me so obia ntinya me share obusia na onya so akoma so ade emfa ma. Chese ade chi ade sa no. En sama hodo na esi wa your mind Ghana. Na me say woni atwa video bi so on 10 time video so social media so. Yeah, video no mun sem na say teacher ni bi ene adesuani baba female student ene omo kontokwa pa sa de obenya ne tipens for no na kontokwa na sabre yango pa da ma post for be chance no kakra me hu di si ya pote ena afi kwa na ma post for tu de ten say sabre am no ka say de teacher ni no a na oni ababa awa adesuani ekunu teacher ni na post for nsaka no ya sisi am no ka say o post for akache ya obo ama hwehwemu akwa yi eno da nchen ya Ababa this year in Sabre, Amano, police medical report. So on found quite Sabia. Na doctor for uncle say, Ebia na ni pediano, a home baby at Chama, Doctor Fashe, Abuana Bibia Yasunji. Now, this the whole thing. Assembly see, I was Asanteman Temo here. And to also square friend said, in Nyinahin Catholic Senior High School, ye were at Chamamponi, and Nyinahin Chronomo, sent to also square senior high school, and I was semi a see. The teacher didn't know who said. Onye abawa no air teacher ni din ene Mr. Eric Buenote Apaflo teacher ni no abawa na so na abawa no kwa o mfinsia aduasa 39 years ena abawa this year ni so your friend say Priscilla Chibu na ono o mfinsia du wotwe na de tene say bia na omo kono report say ho ye hostel na sa teacher ni your friend say Eric Buenote Apaflo ono ena ye caretaker teacher ni a on the hostel hwese bibia be boko hwese bibia be na kwem na obi nye ni bi a ense emfata na ekokobai ebra teacher ni nyante yese adisuafo ewo hostel ho emaba ni bi ene mema ni bi etu na mom bi a ense emfata misconduct alleged misconduct between adisuafo ewo ho ene mema adisuafo bi ewo school as to the true misconduct there apos vonche munya metodwa sa ema yente ase tie no koba ma teacher ye ni brain yes, so about confront you. Said there be me na me teacher ni host her. Me share her be caretaker. Said you call your senior high school small house the campus one your house masters. Even in the universities, na tertiary institutions, they are hall tutors and the hall masters. I'm say be okay. Now be am from ransion in some. Now be able to and more be conforming to the rules and regulations of the house and I said the hall if it is a tertiary institution. Teacher ni nyante yes. Misconduct na monto bi koso. Mema adisuafo ewo school ho and afei manu bi a ewo sa hostel ho ti we teacher yes oba confront yomo na teacher ni confrontation no mentime wanse kakra bae mentime wanse bae na ma esibi edidi mu a mentime wanse ko ya ma ne koda ne ntokwa ye na ehu se ebuko ye den ma teacher ni ababae we ni yonko toa na we ni yonko atoa na chese and tokwa den na pa on ti we video no ko e ba abontin mu a o se adisuafo ni bi jejeche ye bi no pese o pata e bi no pese o mo ya na nka o mo ye masundwe ba na so ne mu akoye ten ya enya asem ketu akra nti e be teacher ni ko confront to adisuafo yi with respect to supposed misconduct e koso no adisuafo ni bi ante on wase ama some of the reports ko abitodwa according to Ghana Police Service, that's the Ashanti Regional Police Headquarters krata mo de ababonten no se mamu koye den ko ama ma adisuafo ni bi e ko frɛ mema adisuafo ni bi so omra meboa omo eno na nchen omo ko frɛ krom ho form nipa ni bi okrom so omra meboa omo no me cheche ni enko sedia esitie e me kodu wi kra ma report ni bi a eba according to the Ghana Police Service they say e bi sha say omo to eboa hodo e de abro teacher ni no ya enya asem ketu akra nti nyame cha de bra metem ase koso no a na apposifo yi apposifo stresses the sini ti tempo timely intervention na apposifo be mu a on be hwe se bibia be yeboko apposifo be on be hwe se on be pata na asem no enko nkodu achi ya nyame adom apposifo be pata ye on pata ye wie ya pe na am se asem no na akwa bibia o nti teacher ni na hu be hia se apposifo e be invite o maka che na something ne be ko na oko post custody oko bo nhwemu se bia de si ye kwantie ma ono an de sua ni student e konto kwase na wachimu na bibia ye boko and then also cinema dika ka cho no another report about say ababa anu nso a na audit ni ne kono apposifo ama no medical report from say on fan choir sabia na doctor phone to on boase
na onhwe no say bibia ya okay onhwe ne say bibi ntɔchima na bibia ada na akwam say say na fata nti abusua wo de asɛm no aye hu wo media so no emu nkyemu na nti teacher no oye teacher bia kwa say on a caretaker of the hostel facility no more yeah isusu asɛm we see ho ani nyina akɔba asɛm de kaka na bra onya ne nti say misconduct be because teacher ni bia ni wa ɔda hɔ bia no ɔda hostel bia no ɔhwɛ sɛ obi bɛyɛ nneɛma a go contrary to the rules and regulations of the hall and also the hostel. And according to report in Saka, kind of Ghana police report or Ghana police service or report on the above one and say, teacher any say misconduct be a course no, and also confront students no. The students so be a nyawotre, and I said nipa be a casana costra, na we can and I call an into qua Sabri, and Marco Akutun. Baby, but let's not forget this any or 39 years. Eric boy to upper floor or 39 years. Or ne this year press la chibo 80 years. That's all we want. Teacher in the great chain. This year about on the corner about 21 good years. This is a bit crowd no answer. But they be a commander a bass so cry to go far in a band. Yeah, bonfire stress. Yamena Beât na BPI asumtwi na BPI boko because I mean everybody want to say for some time now indiscipline kakra ya ekoso wa isuku mu yeti kodu baabi na teacher ni adesua ni kura kono amina obia wo football ni bia teacher for difo bi the code ni bobo teacher for di bi so abo adesua for sanse ye na ye kan bom na ye de nto boase abotre atena nsem ho abebo amasundwe apa yete ya na okọ eastern region am say suo ho baabi ebeto ya say adesua fo bi atobo de abo teacher ni ani ase bibisa ama up na teacher ni American ase ontimi nyina na aso bi ontimi nkọ na waba I mean there are several instances but yes yakobu teacher ni bi so akobo akwara bi ama akwara no sesi akwara wadi ne dem ni ade ye ni kwan se basa nti I think say nyame ya dom na mpanyifo boa ewura nsem we mu yi ehwem ye betimi aboa na abring ye stop to some must be rebel bi aya na ekoso no but then push akwara no oye bone said ye buso ye hu video cb ade so na ye bone said ye I think say na papa you born there na anote so or bunu say kronfo bi or bunu say obi a waye bone ya chese obi aso akodi obi ana bibisa anti e besre sa akwara no yeso mpanyufo mo na mo ka masem say oba akra eja na go nice wa ye pepa ye ntwa ntonkone and is akwara no eye bone say there crab didi ye say na nke bia menimu ade esi ye portal na America say America na mato ebo asakara but e bia na nka ye betimi ato ebo ase na ya say enkodu be bia duru na ye disuafo so ye ntu ye hofo se bi mu be disuafo no menim say computer age e wo mu ntia kane ye de yesusu abade ya beti say kane akwada kozuko a onim so ye disua ni disua ni so ebro so teacher embro master sana disua ni so wo mro master so but say I say nkrani bia over pamper to the extent say ohun ne say the young teacher ni kwa mfa nya hwe basa any teacher for na be nya aboti na nsem ho any kwan say basa de but obiane na temperament level obiane say de ositi obiane I mean say de osi hu ne masifa ti de obiane be nya aboti atena nsem ho sa ti mesre mo yi na yen kamom na any kwan say basa because school here den kwala basa yen tetem na obia emra no aye refined na ya tension na bra bo say be ya won fa mra nsem nsem kwa ni o man nsem fata ti ko basa ya na e ha adwen pa ti abuzo di actually di police wa beka e dia France no biom bia e be san ba na ye dia ba be som say de say na e fata ba mma ye refi say kratai if you Ashanti Regional Police Headquarters and e buy public affairs unit ho and kratai if you buy you mo for your papa Augustine entry or your assistant superintendent of police or no also a staff officer yeah ba public affairs unit or Ashanti Regional Police Headquarters on the first one the kratai ba bontin abecheche nsem we na ede ache amansa no msa de futu ma yen Ghana for na say how dey amane we asem we abai ya nya abote wom na ye hwese anamonto obi ebetu bia so obi kwa na bibi na ye ntiase bibi kwa na akoso na ha adwene ye ntiase a eme yemfa branch ye nsem da bi ebi obi afom kwa yemfa branch on nsem don't administer instant justice na bebe bia you make sure say abey in line with emra say de be ya bibi abey asundwe na no ya na akọ Nyinahin Mpasatia yete say abrantie bia okoso okowi abobo ya allegedly na kunu mrantie kopie no so wo mabo na mo na ye nyame dia fa na bi dwane koide but abrom ko ya obo ya no a wo mo ekro ene ko ba se mrantie na wo ye miensa nti ba ko na etwa obo ya na mienu aka na wo mo ti abobo ya no
Ti ahomachi be se no mienu ya abrante ba akoni ba so da bi mabo ya na nipa bi wi ade akọ no kutu fi ni fi omo de kọ no they said odi mika be di eche on pen wa mo fra mabo ya ne kọ odi mika di eche no reporter go mo for assembly man dey so me say abrante no twa bo ya na e be pim abrante no abo ya na dia wo so omo da bobo ye dwane ti okọ akọje no ti o the speed up my abrante no ma he to form e na nyame on pe boni abrante mi ense mu ba akọ and as the speed wa bobo ya na munti e yi ni free strobe hwe form ya preocupa yi ni free strobe hwe form a abrante okrom wo mti atima ni papa ya omunya no sebi o ma bo abrante ya mo na ye nyame dia nti emu ya juba bi e de mrahye ense woni obebre ho a aya na ha adwen pa ti e be sere se ye nti apost for small makan na ye mamra no enye adwuma me da se ogebre na ohwe me de kwabena wusu aha e by Grace TV se den de dikan abehwe ya busu amesro na subscribe ama ya wati na wa like na wa comment na wa share ama for so enye bi ahwe na woni pa bebre ya ye te beso mo kai se e tonfie e wa atwuma ya pe efie no e na etwago no e 4-bedroom house ba ko ye master bedroom and a 3 na aka no a single room self-contained efie no aye kama say a 10 minutes drive we atwema ya wuti di na obeka say bi e wachichi da bi atwema ya bi e kuma say ya abusua a 10 minutes drive from Sofalai ofi Sofalai corner a 10 minutes timi so we dey fie ye twago yi ho a bibia ho just washrooms kama hall kakraka kitchen kakraka garage ho ko for bus be 4 kwa betimi akọ umpe we na dey na ope we film so on your left side on say ya sama hat kese pa ho no a oye adwuma bra betimi akotena ase na o gym frama na o jo ho me na bibia akoye di ama intimi stress woni gi ho dia fa number no twek na frɛ busuafo na ne omon kasa ombeje ofreso no no akasa na fie no wato ebo no da fom ye sie awie your rooms no bi so wa up to na yan tache nti ukọ na akọje na woni gi ho a room no pa betimi dia Arrèsted++ mama o ma esuade open so betimi dia ye office na work from home open so abetimi aye no I convert it to rooms na when you more rooms and they said they open be ha na why nsa na bibia akoyi e dia ma wusu amada sa ogebre na ohwem dey de kwabena wusu koso an hwe by Grace TV ebrepem ye behia nyame nka maka baba your perfume nyama ye digu ye homa ye ho yesha na ne ye nije wo mu ne say perfumes na egu show ha no sa wo ba ne woni je hu bia ye ho tester na wo ye showcase so wa he shum ye bia no binti ai ye ka tester na e chere say nya sa na aba beto no unim de we a next na aha package na ba wo hwe ti we amber glue we wo ho ti wo hwe be Filla hwe ya ma unya na wo hwe na se woni je ho a na wafa ti ye niema ne de